Ninvuɣ shɛba ban sapɔɔti li pɔi ka dabisili maa naan paagi n-tɛha so bi sapɔɔti li ti paai ninvuɣ so ni yɛn boli ŋɔ. A yi yuli tikiti shɛŋa o ni da n-zaŋ ti salo ni bɛ kpɛna ti yuli sinii maa, a yi yuli ŋun maŋmaŋa o ni bo laɣ shɛli n-zaŋ ti ni di zaŋ pahi ka organisation maa niŋ ni table reservation shɛŋa o ni deegi di ka kalinli. Naawuni yiko puuni yuŋ o lahi nyɛla ŋun be ti ni ka di mali bukaata ni ti vu m-miri o gba zaa nti wum o ni bahi yɛn koli vaagi o sɔŋsim maa shɛm. Chɛ ka ti niŋ o pɔbu pam zaŋ ti Saŋ maligu naa, chɛ ka ti kpahi nuu pam zaŋ ti Chief Saŋ maligu naa, ka ti vu m-miri Chief, Chief ŋun naa dahi barika nti nyɛ a ni yɛn koli vaai maa shɛm. Naawuni deei suhigu. Tɔ! A niŋla zama. Tɔ! Ti ni kpɛna silingu lihibu ni Dagbanli filim. Di nyɛla binshɛɣu ti suhu ni yu pam tam kam ka ti bɔri ni ti tabili sɔŋdi filinsi maa. So ŋunkam zaa mali sɔŋsim zaŋ chaŋ movie yɛltɔɣa mini binshɛɣu o di zɔri dabiɛm ni o kpɛri niriba. Ti nyɛla ban ni tooi sɔŋ ka binshɛɣu kam daa niŋ but so mi daa pun niŋ ni n tariga. Chief no support ya with 1000 Ghana cedis. Chɛ ka ti kpahi nuu pam zaŋ puhi o yaha timiya suɣuro. Ninvuɣ so be ka zɔri vi pam. Di zuɣu di chɛmi ka o bi tooi kpɛri zamaatu ni. To amaa Naawuni yi ti yu a ka a mali ʒii kaman ŋɔ tiritibu ka o be di puuni, nyin baŋmi ni a zuɣu suŋ paliya. N tɛha ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ nir program ni n-ti sɔŋ o sɔŋdi shɛli ka ŋun maŋmaŋ mi ni sɔŋsim maa sɔŋsim m-bala. Ŋuni n-nyɛ bidibbil so ŋun yɛn sɔŋ a ka a yi kuli bi paɣi ka wula a cost of production din ni yina. O nyɛla ninvuɣ so ŋun bi yaɣi la ka o surugu leei timsa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bipolli ŋun na be tudu ŋɔ na zaa, bipola zaasa naŋgban yini, o na ŋme m-paai sokam zaasa. Ŋuni n-nyɛ CEO n-zaŋ ti Ghana Northern Music Awards. Ladies and gentlemen, Big Sakura is in the building. Chɛ ka ti kpahi nuu pam zaŋ ti Big Sakura. To ti kpahi na, m pa bɔri ni m baŋ li o ni ʒi shɛli polo. N ku bɔri ni m baŋ li o ni ʒi shɛli polo. Yɔɔ ʒiya. Big Sakura bɛ a. No yi ti ti sɔŋ mi o, a ba nyin la sawiya pam ka lahi ka Sakura yi sawi. Ai a do nyin ŋuna nandan kpee n-nyɛ a, a bi gbaari. Ya Sakura ʒiya ti na suɣiri chɛ ya ka ti baŋ Sakura ni ʒiya. Ha? Aha, okay. Ti ni o ʒi shɛli polo. Tɛɣu so ʒiya mini a zɔri vi pam bɛ n-taai mic. Ka o tooi wum mic ŋɔ yɛltɔɣa ka yi o zɔri vi pam. So n-ku karimina zuɣu m-bɛ n-taai mic. Zamaatu maa nyɛla tumo mini ni tam mana o sani maa di pun bi ʒiya ka na yi lan tam mana so yɛli ni zaŋ lahabali ti ya ni o bɔri ni o yɛla la zuɣu yin chambers yi yɛla beni yi niŋ yɛla yi niŋ yɛla nama bana nama bana Yɛri yɛri maa niŋ bɛ bi niŋ. Ku niŋ zaa bi chɛri shɛli, ku buɣisim yɛltɔɣa shɛli ka di zaŋ ti ba ka bɛ suhu ŋmaai. Daa niŋ bi niŋ. Bina Kita la, o daa convert li ti ti. N gba tooi redeemira baa mini redeem shee next week. Shee next week ka di yɛn niŋ available. Yi deei bitcoin ni mali yɛma shaawa n gba tooi dari shɛli. Yi naɣ da yɛn faami. Duwa. Zamaatu, wumiya 5 minutes. Mbɔri tamara 5 minutes. N chaŋ ka labina. 5 minutes. So piɛya kalibu. Piɛya kalibu. Na kusan ko. Naawuni zuɣu n puhiri ni tabi zooya ti ʒii ŋɔ pam ni. Alaada la ka 5 minutes paara. Ti chama, ti chama. Time channel, time channel. So 5 minutes maa yi paagi kuɣu dumi a wɔ ni labina. Pumpɔŋɔ saha paaya ni ti zaŋ ti kpɛrikpɛritiba n zaŋ wuhi salo No na chɛli ti juma. Ninvuɣu shɛba ban be sinii maa puuni ka di chaŋ viɛnyɛla ti ti maa saha paaya ni ti zaŋ ba n wuhi salo. Di zuɣu tuuli ninvuɣu shɛba ti ni yɛn boli ka bi duna ka ti zaŋ ba wuhi salo bani n nyɛ paɣasara ban be kuribaŋ yili sinii maa puuni. Chɛ ka ti kpahi nuu pam zaŋ ti Gaʒia mini o nyaaŋa ka bi duna kpe. DJ paɣasara n down. Gaʒia nyɛ ŋun mi gariga doo yilla nyɛ a nuu gari. Andia, I'm a boy. Ah, I'm a guy. I'm a guy. I'm a guy. Nachima, ŋun nuna yellow my guy. Huh? Ban niɣi nyɛ ya so bɛn daa o kpee ka nyu kom. Ilham, Karbiola, I'm a guy. I'm a guy. Na di gba misiya. M piriba, I'm a guy. Eh, Shaiba, so be layi maa zuɣu. Nachimba man waya. Ni soli kani. Ni soli kani. Okay. Tiɛ tiba mi 2 minutes on stage. Mi ka shini biya. Tiba tiba DJ sani. Asari maa bi taɣa. They like what I About they like. DJ sani. I don't like. I feel good. Manager, in your manager. Because my one masa dry la man. Masa dry le wa ka yimna ka ti chang. Battery. Okay, tell your uncle. DJ. Loading du Yeah, ŋun stara. Sister Rama. Yobe. Robert A. Okay. Yili yili. Asoro. Ŋun stara. Softec. Mune Softec. ne polo ni location. Biɛla Baanjira Junction. All right. Ŋun stara ka di luɣi shɛli ŋɔ. Anyo. Madam Rama. From where? Ba la ma picture ma. From the phone. Picture ma. No no boy. Ay, ah, fɔlɔ ni nyɛ ta fɔŋ ni. Fɔlɔ ni nyɛ ta fɔŋ ni. Fɔlɔ ni. Sujuŋ. Ah! Oh, ni chɛ ka o je niriba maa. A ni yɛli a ni a di ka gahi gba, a kuli nyɛ gahi kpe. Nachimba maa bi sɔrila sujuŋ. Chaya, West Side. Asasko Sanat. Ka o be ya? Bayan waya. Bayan waya. All right, DJ, so if you are ready, the ladies are ready. Drop it. Okay. Bi wari waa maa, bi niriba ban be kpɛ maa, di chɛya ka ti wuhi ba yuri la. Show me your body, what's your body? Everybody boy, so you want the body? Show me your body, show me your body, what's your body? Everybody boy. Let's show them some love. All right. Mahmoud of Abada, Manager April. Thank you so much. Manager April. Chief Samuel. Chief Samuel. Hassan Osman Indomi. Chief Samuel Guna. Director Hafiz. Alhaj Razak. Shatarikma. Ah, wait, wait, wait. 1 minute. Korban yɛn nachimba. Nachin shɛba ban be sinii maa puuni maa. Zaŋ yɛn leei waya maa tura. Zaŋ yɛn lahi sheegi takariya maa tura nyɔnyɔ. Saha kali niŋ bɛ nyɔnyɔ. 1 minute kila m-bala. Korban yɛn nachimba. One side. Saha kali saha kali niŋ ya yom niŋ ya yom. Come about. I know what I'm saying. I'm not going Everybody they born picky, they go born plier. Okay. One side them there. One side la money for there. Ane mama we style. We style ne mama. Nge chaman bontua. Ah. Chaman bontua. Zama zama zama. Obi ma shiru no style. Aye ne shiru mama. One side. Ati table la ba na sali ye so abi akama. Ati table. Boni inye duo ma. Duo ma wo so jinjam shiru ma. Ami ye ka taisa so jinjam wo ti. Mesale. Mesale akute mic ma. Akute le mesale. Mesale mesale. Tantara shemala ne ma. Mare ya na cin mai zamar. Zai shege ta kan yawan amar. Shege ta. Zor ni war vom param ma ka yawa. Na halo wo ma. DJ. Ban ma ne te yire. Zan shege ta kan yira ba ba. Zan shege ta kan yawan amar. Nachimba ban kpalim maa yi zaa sheemiya. Kpaaya nuu tiba ka bɛ shee. Sɔri ban tabiri maa ka a tiri shɛli sɔra. Ban maa dara da. Ti yɛn daa maana ka a ŋmari maa zaŋ li sɔŋ. Paɣasara miri yana ka bɛ na ti piɛ n-zaya. Ya soya. Ya soya. N bɔri ni a lihi paɣasara ʒiya ŋɔ ka judge from bɛ performance film maa ni bɛ outfit yuŋ ŋɔ ni bɛ viɛlim. N bɔri ni a choose la ŋun viɛli gari bɛ zaa yuŋ ŋɔ. Lee bia ŋun di from performance to bɛ costume ni bɛ viɛlim ŋun yi di ee n tima ya yɛlli bia maa. Ee ŋun viɛla. A bia ŋɔ viɛla ka a gili nyaaŋa a lurila kpuna yɔ. Nyɛma niŋ yom niŋ yom pii yom. A wo waa maa nyɛma tab maa zuɣu ka a piili ha a piili ha ok o piili ha ban kpalim maa chɛ ka ti kpalim nu pam tiba ka bi chaŋ ti ʒiri. DJ nyɛmi yɛli baaba ka soale zaŋ o ti o maŋa zaŋ bahi zaŋ bahi ka ti chɛ maa. Okay. Thank you so much. Thank you. Thank you. Okay. N tiɛha ti ʒii ŋɔ puuni ti ma nyɛla ŋun be ʒii ŋɔ puuni ka di mali bukaata ni ti zaŋ o wuhi salo. N tiɛha looya gbaɣili yi kuli yaa ŋuna n-tamda. Ŋuni n-nyɛ Magaʒia n-zaŋ ti n-nyɛ yɛm. O nyɛla ŋun be ti ʒii ŋɔ puuni. Ŋuni n-nyɛ Hajia Mary Tuubaani. Chɛya ka ti kpahi nuu pam zaŋ ti Hajia. Ok. DJ, a yi niŋ shili nyin kpihim ma laati ŋɔ. Aha, kpihim li tɔ. M-bo. A di maa nɛma a gba kpihim li. N je din yirina kpihim li. Ok. Kulichili, kpihim ya pata ŋɔ n-din ŋɔ ti ti. Kpihim ya pata ŋɔ n-din ti ti. Doo ni daa yɛli maa, ti yɛma hali pata, pata bɛ ti yɛma. Chɛ ka ti nya yɛlimaŋa. Yɛli kpihim ya pata ŋɔ laati ti ti. Is that too much to ask of? Small, ŋɔli, ŋɔli, ŋɔli laati maa. Chɛ ti ŋɔli, chɛ ti ŋɔli. Ninvuɣu so ka o duna kpe n-ti a lala niri ŋɔ, o sɛtirila rɛkɔɔdinima ka lahi bireekiri o bini. Di zuɣu o latest record kuribaŋ yili ka o na zaŋ na ni ti nya din bireeki li bee di ku bireeki. N-ti a looya gbaɣinli Ŋuni n-nyɛ tuuli ninvuɣ so looya gbaŋli ni vuui n-zaŋ o bahina o daa pirantiisinim ni. Di zuɣu a yi kpam o ni daa pili shɛm, a daa naan baŋ ni looya gbaŋli wumsi gbaabu. O daa wums o ka o bi sabiri comedy movie nyɛhigira binshɛɣu din gbaai jaara zali zaa. Baby Rukaya, name them. Dahinshɛli ka o daa ti chaŋ ti yɛli looya gbaɣinli ni o bɔri ni looya gbaɣinli niŋ o la yɛda ka o che ka niriba baŋ ni looya gbaɣinli shiri gahinya ni looya gbaɣinli niŋ o yɛda ka o shift biɛla from comedy n-zaŋ kpe traditional movies ni ka looya gbaɣinli daa yɛl o ni yɛda beni ni o chaŋ ti daai Looya gbaɣili yɛda ni daa be o zuɣu la zuɣu, di daa chɛ ka o tuui yina Naabila kɔɣu. O ni daa yina Naabila kɔɣu, dabiɛm daa kpahi yɛri pam, ka o zaŋ Abila kɔɣu ni o guui. Ka bɛ niŋ o liiga wula DJ. Yes. O daa chɛ ka niriba baŋ ni bɛ yɛrigi liiga ka o ya maa bɛn dariji ka mali sani n-vuui Abila kɔɣu from 1 and 2 hali ni 7 and 8 ka di zuɣu daa pa chɛ ka a ku gari luɣili kam DJ ka bɛ yɛli wula. Pumpɔŋɔ ka m be ʒii ŋɔ puuni ka di nyɛ a bila kɔɣa zuɣu ka a be kpe din soori shooyim ma laita. Shooyim ya ti laita. Laita. Shooyim ya ti laita. More lighter. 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 Lighter, lighter, lighter. More lighter. Ladies and gentlemen, it is an honor and a privilege to welcome on stage the untouchable, the undefeatable, the best director, the best traditional movie actor, the best story writer. Ladies and gentlemen, he is the one and only, the one and only, the one and only, the walking DJ. That's all, that's all, that's all, that's all. You're the one and only, the walking work of art. Victor. admiration, beyond imitation or forgery. CR7 of Northern Movie Industry. Ladies and gentlemen, with lighter and a round of applause, let's welcome on stage Ablakwa! DJ Ablakwa! DJ Ablakwa is on stage now. Zabatu, the writer and the lead actor. Nzanto Kurpanyele, Obe stage maa zuɣu ti Chief is on stage. Ablakwa is on stage. Manager, please. Honorable Ajaita, MP, Honorable Constituency. Honorable Ajaita, MP, Sanaru Constituency. Honorable Ajaita is on stage. MP Sanaru, Member Finance Committee of Parliament. Jibril Kuse, Sapashiri. boy. Wow. Manager. The big Sakura. Big Sakura. Big Sakura. It is ready. Manager. It is ready. It is ready. Opa! Ai! Essa é a Europa! Essa foi! Lando Rapucci! Lando Europa! Sapone on stage! Aba! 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 DJ, DJ Poo, DJ Poo, DJ Brown. Nachimba, tanda le, tanda sabi shɛba yuya dundoli maa ni maa, first 100 people maa, di mi apata ŋɔ nyaaŋa, i pina maa nyɛla din niŋ ready. A mi ni bi sabi a yuli nyin chani pini ŋɔ nyaaŋa. Ka kaa shɛm daa maa. Ya shee suhu. Papa say invite on stage. Labzoro boys. Labzoro gba ni wumsi ninvuɣu shɛba kpɛrigu puuni ban ka ti bɔri on stage. Ban yɛn liiri ba nyɛla Alhaji Ibu Umre Amaru. Ban yɛn liiri Labzoro boys maa zaa sa nangban yini ka bi tuna kpɛ. DJ zaŋ bahi ba ka ti chɛ ma. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Aborman Nation. Aborman Nation. Aborman Nation. The symbol of Aborman Nation. Alhaji Ibu. Alhaji Ibu Shanya. Alhaji Ibu. Wait a minute. Alhaji Ibu. Alhaji Ibu. Best of Tutors. Best of Tutors. Best of Tutors. Alhaji Ibu. Alhaji Ibu. Mom is on stage. Mom is on stage. Yes. Sister, sister. DJ down. Finally, before ka ti chaŋ ti ʒini n tuɣi sinii maa, ti yɛn tuɣila sinii maa alikauli ni nyɛ shɛm daa n-daa naali n-nyɛ tɔbu maa ni yɛn naai shɛm. So ti yɛn suumi DKT Ghana ti mɛ ti 1 minute ka na pɔɣisi pina maa tibu. Ti yi tuɣi sinii maa ka ti deeri n-labirina ti ʒiinda pɔi ka ti naan bahi n qualify yɛlli. Ok, so lahabali shɛli din lahi beni nyɛla so moto shaafi m-barigi ka bɛ zaŋ li na. Di zuɣu di niŋ ka a moto shaafi barigi nyin nyam ma ka identify li ka deei li. Alaashibu, ti di kpuɣila ti yɛltɔɣa maa ka na bi naai li. Ti di kpuɣila yɛltɔɣa shɛli ka bi naai li. Di ni nyɛ ti mini bɛ sapoora yɛltɔɣa la. Ti ni di kpuɣili ti di bi naai li. Ka yi di ti ma 5 minutes ni ti labina ka naan labi. Doo, Alhaji, aha, to laaba ka di ni chɛ ka n ti 5 minutes maa, wori yɛlima mi ni n di nyihi a maa yɛn nyihimi ni o zaŋ o sɔŋsim n ti ti naa maa di chɛ ka sɔŋsim maa be n yi polo maa ni kpamba ni nyɛla ban be tooni maa di zuɣu ni so mi kani ni kpamba ʒiya ka ŋun nyɛ bia ka yɛn qualify ʒii maa ka bɛ ʒiya ni di zuɣu ni ti pahi zuɣuri kpamba maa yiɣisi naai lala kpamba maa mi yiɣisiya di zuɣu ti yɛn labimi Alhaji m mi ni niŋdi li maa ɛɛ di zuɣu yaa m mi na yɛltɔɣa m-pa bala Alhaji di zuɣu m bɔri ni nyɛ m ma maŋ pali labi n-ti sɔɣi wum yɛltɔɣa maa kara ka ti zaŋ sinii maa zaŋ tuhi m bɔri ni a zali labi zuɣu boys maa zaa nyaaŋa n chaŋ ti wum lahabali maa ɛɛ ku chaŋ zibisi o shɛba kɔna maa ni ɛɛ Mawuna dendenya ni alikauli shee kaya ni Di zuɣu ti ni pun gbaai shɛm maa, 5 minutes maa paaya, so ti bi labiya. So alahichi a ko ŋun mina ka a ti yɛli ti, ka ti lee bi yɛli so ka zaŋ close. Alaji a tiba a tiba pɔri ni da n chaŋ ka ti pahi a bɔri maa n tiba ka niŋ tiba anahi. Di sakura shee ka a qualify ʒii maa ti ti ka ti tuɣi sinii maa ka daa kpabi. To zaŋ ti kum maa na di yi niŋ a ni a nyihimi niriba di mi niŋ a ni a nyihi labisiri o ka ka ti naali. Sawa. Beta lahi. 0-0. Okay. Pɔi ka n yɛlli for the first time stage zuɣu ka so premier yira ka duna ka 200 notes ka di be tabiligu ni ka di nyɛla Big Sakora Big Sakora o mini o kpɔrɔ ban na set laa record maa n tabili hali ti kpe 200 notes puuni. Big Sakora daa pun nyɛla ŋun sapɔti ʒii maa pɔi ka dabisili ŋɔ naan paai ka lahi duna kpe ti zaa di nyɛ 200 notes ni din yɛrim shɛm di nyaaŋa. Alahichi ni chaŋ maa, ni o sɔŋsim na kuli beni, to amaa ni ŋun ni dahi barika, o lan zaŋ 3000 Ghana cedis n-zaŋ ti alahichi. Chɛ ka ti kpahi lu ti pig sakoora. Thank you so much, Big Sakura. Ti paɣaya. Pumpɔŋɔ, pɔi ka ti tuɣisi ti sinii maa ka lahi deei ti pina maa ti nachimba ban daŋ kpɛbu na ni paɣasara ban daŋ kpɛbu na maa. Pɔi ka ti tuɣili, ti ni wuhi Abila kuɣa ti kpa yurilim mini ti yini sunsuuni ka o chaŋ ti ʒini ka ti tuɣi sinii maa. Di zuɣu DJ zaŋ bahi one last song minti yini ka ti wuhi Abila kuɣa ti kpalim kpaai yurilim. Ti kpalim kpaai yurilim. Ya ka ti wuhi ti kpalim kpaai yurilim ka tuɣi sinii maa. Ya ka ti wuhi ti kpalim kpaai yurilim. All right. Big Sakura. It is ready again. 200 of your ready. Big Sakura. Thank you so much, Big Sakura. Yɛm sɔrɔ kpɛ laati ŋɔ ti ti ka ti labisi ʒii maa n zaŋ ti ti sinii maa nima ka bi ban ŋmɛli ka ti nyɛ din yɛn naai shɛm. Thank you so much. Brother, no, chandi ngona ma yo.